Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer de Bilan vum Joer 2021, also d'Period vum éischte Januar bis den 31. Dezember 2021. An do gesitt der, all meng Videoe goufen 187.530 mol gekuckt am Joer 2021. Villmools Merci. Dat ass e Minus vun 8 Prozent. An hei gesitt der och, datt sech 1200 Leit nei abonéiert hunn. Villmools Merci. Mee och dat ass e Minus vu bal 10 Prozent, do steet 9 Prozent. Da kucke mer eis nach d'Videoen un, déi am meeschte geklickt goufen. Dat ass hei. Your top videos in this period, also am meeschte gekuckt gouf Luxemburgisch lernen. An zwar 12.100 Mol, ganz wäit vir. Dann Lëtzebuergesch léieren, e Reportage vu Planet rtl, 9.480 Mol. Dann Apprendre le luxembourgeois, d'Lektioun Nummer eent, dat war ëmmer de Spëtzereider, mee dat ass elo nach just op Nummer 3 mat 9.144 Mol. An da geet et awer scho ferm erof. Als nächst de Clip 437, de Sproochentest. Dee gouf 4.543 Mol gekuckt. Dann de Clip 156, dee gouf 3.838 Mol gekuckt, dat sinn 100 lëtzebuergesch Wierder. D'Exercicer, de léiwe Kleeschen, d'Videolektioun Nummer 3, de Videochat iwwer de Sproochentest an nach Nummer 10 ass dann d'Lektioun Nummer 2. A wa mer dann déi aner kucken, da gesi mer, dass do nach ëmmer ganz wéineg nei Videoen an der Top Ten sinn, also bei deene meeschtgekuckten. Dix phrases pour réviser son luxembourgeois, 1500 Mol. Also et sinn haaptsächlech ëmmer nach déi al. Mee bon, och déi nei fänke lues a lues un ëmmer méi gekuckt ze ginn an dofir soen ech iech och villmools Merci. Et ass awer elo allgemeng esou, datt ech tatsächlech manner Viewer hunn. Bon, u wat läit dat? Gi mer mol op exercice.lu, exercice.lu, ech maache e bësse méi grouss, sou. An do gesitt der hei YouTube an Internetsäiten. Et ass eng rise Konkurrenz elo op YouTube. Dir hutt e puer YouTuber, déi d'Lëtzebuergescht erkläre mat Videolektiounen a verschiddene Sproochen. Ech hunn hei eng kleng Sammlung gemaach, mee dann hutt der och nach all déi aner Kanäl, déi och elo op YouTube sinn, den Uelzechtkanal, Apart TV, Doc, den oppene Kanal, Nordliicht TV, Stëmm vun der Strooss, Radio Ara. Also eng Hellewull an bon, dat féiert dann eben dozou, datt ech elo manner Succès hunn, well eben och aner Leit vläicht méi interessant sinn, ech weess et net. Mee u sech begréissen ech déi Entwécklung, also endlech, endlech si mer zu méi. Ech war jo jo vun bal e ganzt Joerzéngt ganz alleng op Youtube. Um, zum Beispill déi hei Lektioun, ech fannen déi super, déi ass och mat äh, also e Lëtzebuerger, deen op Arabesch äh, Lëtzebuergesch erkläert, fantastesch. Dann äh, natierlech hutt der och äh, na aner Konkurrenz, äh, hei hutt der, wou waren se elo? Äh, den ZLS, déi hu jo och Videoen eraus äh, bruet, mee ech gesinn dat elo net als Konkurrenz un also. Haaptsaach et hëlleft, well do ass nach esou vill äh, wat misst gemaach gi fir eis Sprooch. Ech kann nëmmen all Initiativ begréissen. An wat awer och geschitt ass, dat ass op exercice.lu, do sinn d'Zuele schéin an d'Lut gaangen. Zum Beispill déi hei Übung, déi géif, déi gouf 4.329 Mol gekuckt, déi hei 2.031, bon déi hei ass elo ganz nei, just 76 Mol. An de Rekord, dee läit ëmmer nach hei. Wéi heeschs du bei 4713 mol. Also do och e ganz grousse Merci un de Maurice, deen déi do Übung entwéckelt hat. Ech sinn och elo op Soundcloud. Ah, dat kéint ech vläicht och nach kucken. Soundcloud, wéi gesäit et do aus mat der Statistik? Sou. Dann hunn ech dat och, wann ech elo hei op äh, ja, roueg op Insights ginn, da gesinn ech elo do, ja, also all time, dat gouf awer och elo schonn äh, am Ganzen 13.298 mol gekuckt. Also awer net schlecht, gell? Awer, awer nëmmen eemol pro Dag ass, mee dat ass jo egal. Ähm, mä bon, also dat do ass elo fir d'Joer 2002, mir si lo den 23. Mee an dat hei war fir d'Joer 2021, jo do maan ech jo de Bilan, do goufe 4.898 mol gelauschtert. Telefonsnummeren am meeschten. An déi Übung, déi am meeschten op exercice.lu geklickt gouf, dat ass déi heiten, dat ass de Grammairsindex, deen ass elo scho bei 14.563 Mol. Also dat ass natierlech mega, mega grousse Merci. Do ass grammaire.lu. Dat ass meng, wéi nennt een dat, meng Tentative, mäi bescheidene Versuch, eng Online-Grammaire fir d'Lëtzebuergescht ze entwéckelen. Dat ass wahnsinneg vill Aarbecht, do muss immens vill nach gemaach ginn. An ech hunn ebe lo haaptsächlech Tabelle vu mengem Verbebuch do online gesat. Et gëtt lues a lues ëmmer méi, hoffentlech. An äh, ja, hei ass d'Buch mat de Verbentabellen. An do gesitt der och, äh, bei de Verbentabellen äh, ass et net méi esou gutt wéi virdrun. Ech si just nach op sechster Plaz, mä bon, sinn awer nach ganz zefridden. Dat ass e Buch, dat huet och elo schonn, äh, wéi al ass dat? 8 Joer, jo. A wann der hei elo kucke gitt, do, da gesitt der déi aner Bicher an där Kategorie. Also do ass Nummer eent, dat ass ganz kloer Schwätzt Dir Lëtzebuergesch vum INL, Schwätzt Dir Lëtzebuergesch, Niveau A2, Schwätzt Dir Lëtzebuergesch, Niveau B1. Da kommen d'Bicher vum ZLS an do ass en neit, dat kennen ech nach net. An dann, ah, hei sinn ech scho mat de Verbentabelle, gesitt der emol. Dann dem Liz Wenger säin excellent Buch Learn Luxembourgish, dann erëm den ZLS an dann d'Bicher vum Assimil. An dat geet ëmmer erop an erof. Bon, elo ass et Nummer eent, dat, dat, dat hänkt vun der Saison och of. Do ass och nach Assimil, dann nach e Buch vum ZLS an dann, ah, dat sinn d'Exercice, dat ass d'Exercicebuch vum Catherine a Sophie, si gi jo och Coursen um INL. Schéine Bonjour. An dann Alles an der Rei, dat ass vu Prolingua. An dann Tip Top eent vum Miranda Liliana, De roude Fuedem vun der Madame Ehlinger. An dann nach eng Kéier den ZLS an dann Assimil. Also Dir gesitt, dat ass schonn immens, wat do alles, Eis Sprooch schreiwen, richteg schreiwen, och vum ZLS. Assimil, Assimil, ah an hei vum Wardalitu Amira Luis, Lëtzebuergesch richteg schreiwen. An dann ass nach eent do, oh mei, an da geet et nach esou weider. Also Dir gesitt, dat ass eng wahnsinneg Konkurrenz. Fréier, mengen ech, war ech ëmmer an den, ënnert den Top 5. oder Top 3, mee et goufe just 3 Bicher. Also et goufen der ëmmer schonn äh, zënter den 90er, also do sinn ëmmer Bicher erauskomm, mee ähm, esou eng staark Konkurrenz wéi am Moment, äh, dat ass schonn aussergewéinlech. Sou, ech mengen, dann hunn ech Iech elo äh, de Bilan gemaach. Äh, ech versuergen dat och fir mech selwer, da kann ech äh, vergläichen elo, äh, wéi et dann äh, d'nächst Joer ausgesäit, also wann ech de Bilan maache fir d'Joer 2022. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.